بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. فيديو ديال اليوم كنشرح فيه احدى دروس رياضيات السنه الثالثه ثانوي اعدادي 3 اني سكوندير كوليجيال. الدرس نتاع اليوم هو لا تريغونومتري، الحساب المثلثي. قبل ما نبداو في الدرس غادي ناخذ واحد النبذه تاريخيه حول الحساب المثلثي. من هم اول شاب استعمل هذا المفهوم ديال لا تريغونومتري؟ المصريون القدامى هم أول من استخدموا الحساب المثلثي في بناء الأهرامات والمعابد الفرعونية، وأيضا في دراسة الفلك وحساب المسافات وقياس زوايا الارتفاع والانخفاض. هذا كيدل بأن الدرس مهم وغادي يتبعكم جميع في مساراتكم التعليمية، في الكوليج والليسي ولافاك، خصوصا إذا كانت الشعبة ديالكم علمية سيانتيفيك. كنا شفنا في الدرس السابق نتاع لو تريانغل ريكتانغل، واش هو المثلث قائم الزاويه، وشفنا لو تيوريم دو بيثاغور. ناخذ مثلث قائم الزاويه ا بي سي دون لونغل دون لو بوين ا، بي ا سي سي ان angle droit. Et on a avoir aussi l'hypoténuse. واش هو الهيبوتينوس؟ هو الوتر، وقلنا هو اطول ضلع في المثلث، la plus grande longueur dans le triangle rectangle. الوتر هو بي سي. وشفنا ليغاليتي دو تيوريم دو بيثاغور، قلنا في هذا المثلث هذا القائم الزاويه بي سي au carré est égal à b au carré plus AC au carré. هذه هي l'égalité du théorème de Pythagore. في هذا الدرس تاع اليوم on va apprendre à connaître, à utiliser le cosinus et le sinus et le tangent de l'angle aigu dans un triangle rectangle. دائما حنا كنستعملوا مثلث قائم الزاويه. في هذا الدرس غادي نعرفوا نستعملوا المفهوم تاع الكوسينوس وتاع السينوس وتاع الطونجونت تاع واحد الزاويه حاده، angle aigu. un angle aigu. C'est quoi un angle aigu؟ عندنا في هذا المثلث هذا A B C، الزاويه بي ا سي قلنا قائم الزاويه c'est un angle droit. alors A B C هذه الزاويه هذه غادي نسميها هنايا الفا، هي زاويه حاده c'est un angle aigu. عندنا A B C ou bien alpha, c'est un angle droit اللي كتكون دائما supérieur à 0 et inférieur de 0 et inférieur de 90. دائما l'angle aigu est supérieur de 0 et inférieur de l'angle de 90. Et on va savoir aussi le côté adjacent et le côté opposé du l'angle aigu. قلنا هنايا غادي ناخذ الزاويه A B C اللي هي الفا. on a le côté adjacent du l'angle alpha, c'est AB. الضلع المحاذي للزاويه الفا c'est AB. et le côté opposé du l'angle alpha
c'est AC. C'est AC. Et l'hypoténuse, c'est BC. Donc cosinus zawiya alpha, l'angle alpha est égal, toujours, est égal, le coefficient est égal, le coefficient de la longueur du côté adjacent sur l'hypoténuse, sur la longueur d'hypoténuse, est égal à AB sur BC. Remarque, toujours, le cosinus c'est un angle n'a pas d'unité، ما عندهاش واحد الوحدة، يعني ما عندهاش مثلا الوحدة واش هي l'unité، يعني متر، ديسيمتر، كيلومتر، هذه هي l'unité. الكوسينوس ألفا n'a pas d'unité. الملاحظة الثانية، dans un triangle rectangle, le cosinus d'un angle aigu est le coefficient de deux longueurs. De deux longueurs، يعني ملي كنقولوا longueur يعني واحد دونك دو نومبر بوزيتيف، دائما كيكونوا ديما لا لونغور كتكون يعني عدد موجب. et on sait aussi que l'hypoténuse c'est la plus grande longueur de triangle. هادو جوج تاع الحوايج اللي خاصكم تكونوا عارفينها. عندنا كنستعملوا لي لونغور توجور بوزيتيف، والوتر دائما هو اطول ضلع في المثلث. donc le cosinus alpha est toujours supérieur de 0. علاش؟ لان كنستعملوا المسافات، كنستعملوا الاطوال، et inférieur strictement à 1. علاش inférieur strictement à 1؟ لحقاش عندنا بي سي هو الوتر، عندنا ا بي سور بي سي، يعني القيمه نتاع بي سي كبيره على القيمه نتاع ا بي. داكشي علاش غادي يكون يعني الخارج نتاع الكوس الفا لو كويسيون غادي يكون صغير على واحد، غادي يكون 0 شي حاجه، المهم صغير على واحد ستريكتومون قطعا. هذا هو الكوسينوس الفا. واحد الملاحظه ديما يعني الزاويه لونغل ايغو، يعني كتكون لونغل ايغو كتكون ديما محصوره ما بين 0 و 90. هذا هو الكوسينوس. غادي نعاود لا ديفينيسيون ديالها. قلنا الكوسينوس الفا on va toujours travailler dans un triangle rectangle. Le cosinus d'un angle aigu est égal au coefficient de la longueur du côté adjacent par la longueur de l'hypoténuse. Par la longueur de l'hypoténuse. هذا هو الكوسينوس. غادي نشوفوا عاوتاني المفهوم تاع لو سينيس الفا. سينيس الفا غادي يكون le coefficient de la longueur du côté opposé، يعني AC de l'angle alpha. يعني نهضر على الزاويه الفا، سميتو الضلع المقابل لها هو AC. AC sur الوتر والhypoténuse هو BC. et toujours sinus et aussi sinus alpha est toujours supérieur de 0 et inférieur de 1. علاش inférieur de 1؟ لحقاش ديما البي سي هو الوتر كيكون عنده القيمه كبيره على AC، عنده قيمه كبيره على AC وعلى AB. الوتر هو اطول ضلع في المثلث تريونغل ريكتانغل، وكتكون supérieur de 0 لحقاش هنايا كنهضروا على المسافات، على الاطوال. ديما الاطوال كتكون يعني القيمه ديالهم موجبه. هذا هو السينيس AC، هذا هو السينيس الفا. سينيس الفا est égal AC sur BC. إلا خدينا الزاويه ACB غادي نسميوها بيتا. عندنا سميتو la longueur opposée du l'angle bêta c'est AB et le côté adjacent c'est AC. Alors
sinus bêta est égal, sinus bêta est égal AB sur BC. Sinus bêta est égal le côté opposé sur l'hypoténuse. هنا الopposé هو AB بالنسبة للانجل بيتا. Et cosinus bêta est égal le côté adjacent, le coefficient de la longueur du côté adjacent, c'est AC, sur la longueur d'hypoténuse, BC. On va remarquer que sinus bêta est égal AB sur BC est égal cos alpha. Et cos bêta AC sur BC est égal sinus alpha. C'est toujours dans un triangle rectangle. On va savoir aussi la notion du tangente. Tangente, on va prendre l'angle alpha. On va prendre toujours l'angle alpha. Donc, la tangente, on va écrire comme ça, tangente. Tangente alpha est égale la longueur du côté opposé sur le côté adjacent, c'est-à-dire AC sur AB. AC sur AB. Tangente alpha, c'est le coefficient du côté de la longueur du côté opposé sur la longueur du côté adjacent. هذا هو la tangente alpha. Et la tangente de bêta, c'est le coefficient de la longueur du côté opposé, c'est AB, sur l'adjacent, sur la longueur du côté adjacent de l'angle bêta, c'est AC. On va remarquer que tangente alpha est égal à l'inverse du tangente bêta. هذه في le même triangle. غادي نلاحظوا غادي يكون عندنا هاد لي رومارك هادو. toujours tangente alpha et sinus alpha et cosinus alpha يعني واحد لي فالور لي هما 100 unité ما عندهمش واحد الوحده. Et aussi que tangente alpha ou bien tangente bêta, c'est un nombre strictement positif. علاش؟ لحقاش هنا كنهضروا على الاطوال، والاطوال والمسافات يعني عندهم قيمه موجبه. Et maintenant, on va apprendre les formules trigonométriques. كاين جوج تاع les formules trigonométriques يعني مهمين، وغادي تشوفوا لا ديمونستراسيون يعني ديالهم معايا. لا كاين لا فورمول cosinus alpha tout au carré plus sinus alpha tout au carré est égal à 1. Et aussi, on va savoir à utiliser tangente alpha est égal sin alpha sur cosinus alpha. هنايا خديت الفا لحقاش استعملت انايا المثلث اللي كان عندنا في الاول، يعني هذا المثلث هذا خديت هاد الزاويه هذه. On va démontrer
علاش كوسينوس الفا كوسينوس مربع الفا وسينوس الفا مربع تو مربع ايتيغال 1. هنا غادي نديمونطريو هاد سميتو. عندنا كوسينوس الفا ايتيغال شحال خرجت لنا في الاول؟ كوسينوس الفا خرجت لنا هي ا بي سور بي سي، يعني هي ا بي سور بي سي مربع مربع. وعندنا سينيس الفا ايتيغال ا سي مربع على بي سي مربع. نديرو لا سوم ديالهم، نديرو كوس الفا مربع او كاري بلس سينيس ايتيغال ا بي مربع على بي سي مربع بلس ا سي مربع بلس بي سي مربع. نوحدو المقام نا بي سي او كاري. و d'après l'égalité du théorème de Pythagore عندنا ا بي او كاري بلس ا سي او كاري est égal الوتر مربع بي سي او كاري اللي شفناها هنايا، هادي شفناها في الدرس السابق. l'égalité du théorème de Pythagore عندنا بي سي او كاري est égal ا بي او كاري بلس ا سي او كاري. يعني donc BC au carré sur BC au carré est égal à ها هي يعني برهنا عليها درنا لا démonstration. donc cosinus alpha tout au carré plus sinus alpha tout au carré est égal à ها هي هذه la démonstration ديالها. on va maintenant démontrer tangente alpha est égal sinus alpha sur cosinus alpha. On sait que sinus alpha est égal le coefficient de la longueur du côté opposé, c'est AC, sur l'hypoténuse BC. Et cosinus alpha est égal le coefficient de la longueur du côté adjacent, c'est AB, sur BC. Alors, on va simplifier par BC. BC est égal AC sur AB. AC sur AB. وكنا déjà يعني شفنا بلي أن tangente alpha est égal le coefficient de la longueur du côté opposé sur la longueur du côté adjacent. Alors, AC sur AB est égal tangente alpha. علاش درت لكم هاد لا ديمونستراسيون؟ يعني هنايا باش كنبين لكم بلي سميتو هاد لي فورمول تاع كوسينوس الفا 2 au carré plus sinus alpha 2 au carré plus 1 et tangente alpha est égal sinus alpha sur cosinus alpha. هادو ديما كنستعملوهم يعني pour calculer soit cosinus alpha si on connaît sinus alpha ou l'inverse. وكنستعملوا لا فورمول طونجونت الفا est égal sinus alpha sur cosinus alpha. علاش؟ باش كنحسبوا اما الكوسينوس الفا ولا سينوس الفا ou bien طونجونت الفا الا كنا نعرفوا ديجا سميتو دو سي دو نومبر الا كنا نعرفوهم بجوج. هذا هو الدور ديال سميتو هاد لي فورمول هادو. واحد النقطة غادي نرجع لها عاوتانيك. هنا قلنا هاد الزاوية هي بيتا، الزاوية الفا والزاوية بيتا بجوجهم دي زونغل ايغو. ديما عندنا سينوس
sinus alpha يعني dans un triangle rectangle sinus alpha est égal cos bêta et sinus bêta est égal cos alpha في نفس المثلث يعني dans un même triangle rectangle. عندنا هاد لحقاش هادي راها زاوية هادي angle aigu et aussi ABC angle aigu et ACB aussi un angle aigu. نتمنى ان يكون يعني الشرح واضح ومفهوم، وإلا كان شي تساؤل يعني كان شي تساؤل كتبوه لي في التعليقات ونجاوبكم عليه، ونقول لكم مهم الى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.